егер тарих керек болса, жаңғырғанға келіңіздер. Алты ғасыр Қыпшақ империясының Қазақ хандығының астанасы болған сығанақ осы жерде. Жер байлығын іздесеңіз, жаңғырғанға келіңіз. Бұл жерде түрлі түсті металдарды, полиметалдарды, тіпті Менделеевтің таблицасының бәрі осы жерде бар деп айтуға болады. Аруақтар іздесеңіздер, жаңғырғанға келіңіздер. Қорасан бабамыз жатыр, басқа да осы кең байтақ даламызға біздің рухымыз, рухани діңгегіміз, қасиетті дінімізді осы жерден алып келген аруақтарымыз осы жерде жатыр. Сондықтан Ұлы Жібек жолының бойында орналасқан қасиетті киелі жаңғырған жеріндегі мына туған жерге тағзым деп жасап атқарылып жатқан экспедицияны құттықтаймыз, қолдаймыз. Туған жер өзің мақтан.